Ydw i'n sengl? Ydw. Ydw i'n sexy ac yn ifanc-ish? Ydw? Ydw i'n cael hynllefen aml bod fi'n mynd i fod yn un o'r merched na sydd jyst yn byw ar ben fy hunan dy llon ti o gathod? Ydw. Ydy, mae'n amser gwneud rhywbeth am hynny. A lle well i ddod i wneud hyn nag i ganol yr hynllef. Dwi ddim wedi dod mai yfed coffi nag ar Dêt gyda Cath, ond heddi byddai'n defnyddio fan hyn fel fy hub. Na, ddim hyd yn oed yn joc. Mae pawb yn Llundain ar dating app, a mae gymaint o dating apps gwahanol i gael, mae'n gallu bod bach yn gymleth. Felly, fi wedi dod fan hyn heddi i adolygu 3 app gwahanol i weld pa un sydd fwyaf cyflym a pa un sydd fwyaf llwyddiannus. I gael date yn Llundain, na cwbl sy'n angen ar y tŷ yw ffôn. Ond y sialens dy fi heddi yw cael dyn i ddod i gyfarfod y fi fan hyn o fewn 2 awr fel byddai'n gallu mynd â fi o ma. Felly, hand them over boys, mae sy'n 3 ffôn yna fi. OK, good, diolch, diolch. Ar hwn, fi'n mynd i lawrlwytho Happen, sef app daearyddol. Ar hwn, fi'n mynd i lawrlwytho Score, sef app quiz. Ar hwn, fi'n mynd i lawrlwytho Ticker, sef app fideo. Cwni off. Iawn, fi wedi lawrlwytho'r 3, felly mae 'da ni Happen fan hyn. Gan bod fi wedi bod ar Happen o blaen, mae Happen yn rhedeg 'da fi, felly dyma'r lluniau fi, headshot, pretentious. Mae boobs fi'n edrych yn mawr yn lliw mas, so na pan wedi rhoi lawn. Welsh, 5'8", seeks a man who can complete a crossword. Gosh, dim rhyfedd bod fi dal yn single. Iawn, so fan hyn, ti'n gallu gweld pwy sydd wedi pasio ar hyd y dydd ac ym mhle. Felly, gan i chwilio gwyneb, OK, mae Alex yn eich yn bert. Ironic. Llun o fe a'i gath. Nesa, app o'r enw Score. Un fi byth di bod yn y blaen, a fi'n siŵr iawn beth i ddisgwyl, achos app quiz yw hwn, a mae rai fi ateb cwestiynau cyn bod fi'n gallu matcho. Seeks, tall, tactile, cheese lover. Interesting man seeking. Oh. So, y peth yw, ti ddim yn cael gweld y profile nes bod ti wedi matcho dyn nhw. So, na beth da fi. Dyma'r categories. Ydw i'n wneud random play. Ooh, exciting. I feel like $1 million, no, $1 billion. $18.76. Or a change. A change. Their turn. So, mae rai fi aros iddyn nhw chwarae'r quiz. Mae'r app nesaf yma bach yn wahanol. Trydydd. A mae hwn bach yn anoddach, achos mae rai fi roi fideo lan. Felly fi'n gallu gweld pan byddai'r app yma unau'n rili llwyddiannus neu ddim yn llwyddiannus o gwbl. Achos y lot o nhw, ti'n neud llun mor bert ti'n gallu nhw, ti o lan yn uchel, neu di'n erach yn denau, math ma beth. Fideo, mae lot anoddach. Ticker. Sign up. Da fi ar geni. A dyw hwn, ticker, ddim hyd yn oed dilodo. Processing. Felly mae 2 broffil allan o'r 3 ar-lein nawr. Come on, boys! Y person cyntaf i gyrraedd fydd yn cael gadael gyda fi ar ei fraich. Os na, falle bydd rhaid i fi gysidro'r apps ma. Sizzle, app yn arbennig i'r rheini ohono ni sy'n caru bacwn. Sa'i mod am hwnna chwaith. Be am Bump, app sy'n rhedeg yng Ngwlad yr Ia mwyn checio nad ych chi'n perthyn. A lle hwn newid bywyd pobl Llambed yn llwyr? Neu Twin Dog, app sy'n gadael i'ch ci wneud y gwaith drosto chi. Mae cwbl sy'n angen arno fi nawr yw ci pert. Fi wedi gwneud 10 quiz mewn hanner awr. Dim byd eto. So, sa'n gwybod sy'n hwn yn mynd i weithio. Dim sgôr ar sgôr, ond be am Happen? Mae Richard yn mynd i ffwrdd, so na i roi like bach na fe. So, Lea ti'n gwybod, mae hwnna'n syth bin, allai fe gerdded am fan hyn, a llyfr gacen na. OK, beth am Ryan? Richard has sent me a message, quick, zoom o mewn. Felly, Happen sydd wedi ennill, OK? Achos ar hyn o bryd, dros dim byd yn mynd mlaen da unrhyw beth arall. Hi, what's your favourite song right now? Oh, Richard. Fi ar gath fi ddi. Mae awr di mynd heibio, a dal ddim look. Oh my gosh, prynwch het, quick. Alex, falle bydde ddim yn rhaid fi fynd ar date gyda Richard. Gobeithio dim yr un bach byr. Oh, please. Oh, good, dim yr un bach byr. Actually, eitha pert, ond pwy yw'r ferch? OK, mae fe wedi gweud, hey, how are you doing? I'm in a cat cafe, fancy a date?
Fi wedi anfon e. Oh, it's all happening on happen. Oh my gosh. So mae wedi anfon nôl yn gweud, I'm with some mates watching the footy. Rejection. So na fe, mae'n nwy awr I drosto. Dim byd. Chwarae games dy finan, dim byd. Affliw oedd yn byd. A hwn sy'n well dy fe watcha ffwtbol na dod rhy fan hyn i'r caffi cath, i'r caffi. Fi'n mynd I fynd nôl i'r ffordd draddodiadol o ffindo dyn, mynd I bar a dangos yn hits. Felly, diolch am na, na I fynd am ffoni. Fi ddim ffansi'r gacau na fi off. O, a gyda llaw, fi wedi mynd trwy eitem gyfan mewn caffi cath heb wneud dim un innuendo am bwsys. Amazing.